porte bai un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bon tardi, bon tardi oyentenan di Voz di Bonaire y tur cu ta sigui nos a traves di plataformanan visual. Bon bini den e programa Combersando cu Emma awe riba un djamars di tur siman di luna. Y e programa cu ta keda presenta pa su patrocinadornan kennan ta Xerox Obersi Electronics, Sales Care for You, Mama Mel Restaurant, Nostrea y Francisco Manuel cu su obranan di man. Bon bini den nos programa y awe nos kier a nos tin un invitado y nos kier a recorda nos oyentenan y tur esnan cu ta sigui nos via plataforma visual riba e meta cu nos ta expone semanalmente esta di pone organisacionnan of individual cu ta activo den nos comunidad of ta traha riba desaroyo dje hoben, e hoben adulto of adulto mayo riba e area di arte y cultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e area aki, pero no ta risibi sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Bon tardi nos invitado. Nos ta laga e mes introdusí su mes. Ta un persona masha konosí den nos komunidat. Emma, bon tardi. Masha danki para invitá mi ku mi por ta den bo programa. Mi nomber mes ta Mauricio Joseph Alberto. Mi cariñosamente yama Sep. Den boca di pueblo Sep Alberto. Mi ta contento cu Emma a core riba mi toch, cu mi por ta presente cerca Emma awe nochi pa mi, pa nos combersa un rato, delita un rato di nos temponan ca pasa. Manera bo ta bisa bo ta contento, mi tambe, pasobra mi a perde un tiki fe bista, anto mi di busca, busca, mi haña pasobra e telefon mi ta mira reaccion, mi di Mauricio Sepp, laga mi ban mira den buki telefon. I asina mi a logra haña bo pasobra mi ta kòrda nos tempunan den dékada sesenta, setenta, ta hopi kos bo tin konta, an Sep? Hopi kos mi tin konta. Awe tardi nos ta kombersá manera amigu ku otro, Sep, ya? Pasobra mi hende un konosé bo bou di Mauricio, masha poko. Awel, Sep, mi a konosé bo ta kanta, pero bo por konta mi mas di bo huben promé ku bo a kuminsá kanta? Kisas asta bo sa hunga den se Estrella por ta? Bisa mi, konta mi di bo hubentut, despues nos a yega te na kantamentu. Awel, ku mi, laga bisa ku mi. Dieseis, diesinku aña ei, m'a kuminsá hunga futbòl den Estrella Junior. Despues di einan ku m'a bira un tiki mas grandi, m'a pasa over pa Estrella Grandi. Asina m'a desaroyá un par di aña te ku mi 28 òf 29 aña. M'a stop hunga bala pasobra m'a e sla muchu sla na mi pianan aki anto m'a stop di hunga bala. Anto ora m'a bai hunga den veterano di Estrella pero mi no hunga hopi tampoco pasobra e pianan no tabata shen por shento mal pasobra yen sla bo ta bo ta haci cos bon. E ora ei m'a dicidi hunga un par di tempo despues mi no hunga bala mas. M'a bin cas. Despues tussendoor di mi hungament di bala, mi a topa Tecla un bia. Anto Tecla a bisa mi cu mi bin misa na Antriol. So a tin un koor, nan tin un koor defunto Edita, defunto Lolo Boy, hopi hopi den muchanan. Anto ainan mi a cuminsa desaroya den cantamento. Ainan mi a cuminsa desaroya, canta, canta, y ainan bo tin canta eerste, tweede, derde, vierde stem bay. Anto ainan mi a desaroya. Te ku mi a yega kaminda mi ta awoki. Awo hopi di nos kantantenan ta den misa nan a kuminsá tambe. Awel si, awel si. Anto e ora ei abo sèp ta den ta kanta den kor. Awo kon a bini ku bo ta kanta mi a konosé bo den Golden Star. Esei tabata bo promé banda? Esei tabata mi promé banda, si. Mi promé banda ku mi a desaroyá hopi den djento. Ke meni, ya, nos a biaha hopi kuné tambe, Aruba, Kòrsou, pero nos no bai mas leu. Kòrsou, Aruba, den Antia so no a keda. Pero den Golden Star mi a desaroyá hopi, hopi. Mi a pasa den hopi banda. So mi kier sa promé Golden Star mi ta tin. Ami ku Nacho, Alberto na Padu, Martin tabata tin un banda, mi no ta kòrda su nòmber presis pero segun mi esei tabata e promé banda ku nos a toka. Despues el a bira a bira a bai den Golden Star. Si, si, despues di eseinan mi a bai Golden Star. Awor ki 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 ritmo boso sa toka? Ki. Bon, nos tabata toka tur kos. Pero ami mi sistema di di kanta ta bolero. Bolero. Bolero so mi ta kanta pero despues kon nan kuminsa varia maña mi kanta un par di tumba, merengue, salsa, cosa varia. Bo kos ta e bolero. Sí, sí. Anto mi sa te ku ainda awor aki mi ta kòrda un kanshon ku bo a kanta, mi sa abo ta bai konta mi abo ku ta na un festival bo a kant'el, mi ta kòrda ta Ito Todé a komponé pa bo. Anto e titulo ta Hidden Love is Losing Time. Awor mi tin gana di sa den kua grupo òf Ku ta den festival sepa kant'el. Mi a kanta e piesa ei basta si, pasobra ku tempu mi ta traha na Canvas. Mi ta traha na Canvas, so Ito tambe ta traha na Canvas. Anto mi a aserk'é un biaha, mi di kuné, Ito, mi tin un festival i bai, ke bo bo skibi un kantika pa mi? E di come bon, pero bo mes sa un bon un bes i pasobra ta asina asina ta skibi un kantika. Bo tin bai mi tin bai pensa e di den ki ritmo bo ker mi den un kos lento lento mi ke anto un tiki sentimental tambe e di come ok. Despues di un, dos, tres siman ahí, el a bin ku e piesa. Anto Ito ta skibi masha chikitu mes. Sí. Mi mester ne un verkijker pa bo mira kiko el a skirbi pasobra su handschrift bunita pero chikitu. E ora el a bin badai mi mas o menos kiko kantika ta anyhow, ma e kantika. Mi a kuminsá kanta kanta kantika. Anto defunto Amado Tomas Rumay Buis tambe ta traha na Kemps e tempu. E ku Buis tur dos. E tur nan tur dos, si si. Anto Amado ami ku ne sinta bati kabes huntu pa nos a bai areglá e piesa saka su weis. Anto aiden mes nos a saka su weis anto. M'a subi plaza cu ne. Awor el a haña, el a clasifica den e festival? Sí, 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 sí. Cuando e boli Freewinds mi amo, amo olo cant'é duo. Nos a cant'é den duo. Nos a gana cu ne tambe. So mi tin un otro un tambe cu yama Hidden Love Is Losing Time. E ta esei mes, si, si. Esei tambe ta un komposishon, pero esei di mi mes. Ah, bo tin dos mesun titulo. Si, si. Ah. No, no, kon e mesun titulo mes? Esaki ta un otro, paso Esaki ta un otro, si. Mi deseo. Ah, si, bèrdat. Mi deseo. Abo ku Olo. Si, si, si. Ami Olo kant'é por referent. Si, si. Mi deseo, bèrdat. So e dos tin mi ta kanta. Mi deseo ku hende love is losing time. I ke men bo a partisipá un par di aña na Duo Fest. I Sep a a konkistá e premio di Mi Deseo. Esei tabata promé ku a subi Freewinds pasobra. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Ey mi ta kòrda ku dia ku mi a kita mi promé pia, Freddy Frans a organisá un festival bordo di Freewinds pa mi. Mi sa ku Emma a kòrda esei. E portrèt ta ei den. Sí, laga nos mira. E portrèt ta ei den. Mi tin. Anto. Esai ta Freewinds, ainan ta otro, ainan parti. Esaki di Flamingo Beach, di e Magana Festival Flamingo Beach. Ah, bo por pasa nan pa nos wak paso mi por bisa. Tin mas? Ah, mi kere bo bisa mi por a mi comprende. Si, si, awel. Ok. Esaki si a rio rio a ta A ta captain. potret Si, esei. si, si, Esei ta si. potret ku nos a saka ora ku e festival a A ta kaba. Freddy, si. Si. E ku Shirley nan dos. Ya. Ah. Esei nan a organisa Si. pa net e temporada ku a. M'a kita mi prome Prome pia. pia, aha. Anto Tom de Wind. A cobra mi tanto cen pa e pa mi protesi, mi prome protesi, mi pia falso. Anto door esey mi a bisa Freddy anto el a organisa e koki. Ma hay un par di cen si door e koki cu mi por a facilita mi pia ori. Y con bini? Door e suco, door e suco, e malesa suco ki heridanan sali, anto mas parti heridanan sali na bo. Dede pia, sia dede pia, cualkier de dede na e cu un herida sali, cu bo no cuid'é bon, yo, ami a sufri hopi de cu nan aki, hopi, hopi mi a sufri di e e dolornan ayi, hopi, mi casá tambe a sufri sam sam cu mi, pero ya, te ta ayi pa yuda mi, anto. El a bai ku mi tur kaminda ku mi a bai Colombia, Venezuela, tur kaminda ku mi a bai pa wak ku mi a mi sanashon di pia, pero. E logra. E logra. I ma esei awo esei tabata kite bo ta kore aña pasobra awor aki mi a sorprende mi ku bo no tin niun di dos awor aki. Si. Mi prome pia mi a kite na aña sesenta i pico na mi Ah, kesa. hopi tempo. Si, hopi tempo caba. Ok. Anto e otro si mi a kite na Boneiru aki mes, pero bo por tin un un dies aña na e cune kita. Oné? Pero esun si mi a Tempo a kite. pasa lihe. Si, esun si mi prome mi a kite na Venezuela. Pero. E kon ai fastioso. I e tokante dje suku en ta kita, en ta kita. No, suku ya. Bo tin sigui bebe remedi semper. Bebe remedi, pasa angua, tipikonan asini. Pa bo tene bo mes bei, bo tin hasi hopi esfuerso. I awor kon bai konta ku e otro partinan, por ehempel e nir, e kurason. E nirnan tambe hopi swak. Si. Nan ta hopi swak dor ku e suku. Bo tin kontrolá bo suku bon pa bo suku ta bon tur ora pa e no traha riba bo otro kosnan den bo kurpa. Manera bo nirnan mei a traha riba dje. Ondi anto bo kurason tambe e ta fors'é. Ondi anto tur e konai ta hunga un ròl dor di suku. Sí. Un kos si mi ta ripará bo un bril. Abe? Bril, e wowonan. Si ta ta bayendo. Mi tabata bisti bril si pero mi ta mi bril a mi bril a a kibra juist pero el a bira bieu. Si mi ta bistié mas. Pero mi wowonan mira bon ya su su kontrario bo bista nan tambe. Foral ora ku bo suku baha e e ema e koki a hasi bo malu. Hasi bo pio ku fuma. Wowonan bira skur bo nene burachi bo por kana trechi. Un kos si mi a keda kontentu di por a skucha algun piesa di Sep aki nan mes na studio ku Sep a graba un CD huntu ku Mensaheronan di Pas. Kon esei a bai? So djis nos ta bai toka. Bon esei a bai dispensa. Mi a sinta na trabou, e tempu mi ta traha den parkeerplaats di Banco Maduro pari pa Booi. Ai dia mi tabata traha, anto ya, na di hasi mi a sinta, mi di no, mi tin kompositá un par di piesa. Anto ai dia mi a sinta skibi mayoria di e piesanan ku mi a graba ei, ai dia mi a sinta skibi tur e letranan. Anto. Mi ta tin un CD di Bee Gees ku poko piesa ku mi sa kanta antes na ya. Mi di awor mi ta hinka un par di e letranan aki den e melodia di un òf dos piesa di Bee Gees. Anto asina ei m'a Hinka dos o tres piesanan di Bee Gees ku e letranan den dje, anto e otronan si ta mi mes a saka nan na weis. Anto e ora di m'a haña e weis tur ku kla, m'a papia ku Buis, mi a kòrda mi a bisa bo ku bo bai misa, m'a mira nan toka, mi di e e awe nan a toka bon. Ora di m'a aserk'é pidié ku. E problema no wak no por graba e kon aki. Laga nan bai. E di ku mi bon, e ta e papia ku su tokadónan ei. La bai, despues dos mi la yama mi di ku mi sa kla tur kos a kla. A repasá. E ora ei nos a palabrá ki dia no kuminsá train. Ménos ku un luna, dos lunanan ei nos a grab'é. Kua dje piesanan ei Zep ta ke pa nos toka awor aki? Tin un ku yama Mi Sanashon riba dje. Esei Mi Sanashon. Esei ta esun. E título di e CD tabata yama Mi Sanashon. Pasobra ya a saka na tur tur ku e. Gradisimentu Sí, pa gradisí Dios ku mi na bida, ku el a yuda mi, ku mi tin forsa pa mi sigui padilanti. Ta p'esei a duna e CD título Mi Sanashon. Laga nos ban skucha oyentenan, nos ta kombersando ku Sep Alberto, gran kantante boneriano i el a lansa un CD algun aña pasá i pa gradisimentu na nos Tata Todopoderoso i e CD su título ta Mi Sanashon, anto e kanshon tambe ku nos ta ban tende ora aki ta Mi Sanashon i e kor Mensaheronan di Pas ta ban kompañ'el. Mi a konfrontá un problema ku a laga mi tur kibrá. Ku speransa i fe m'a roga na Señor. Bo ta hasido di milager. Sí, Mi Sanashon. Mi Sanashon. Sep ta ke amplia riba e piesa ei? Ablief? Bo ta kere papia mas di e piesa Mi Sanashon? Sí, pasobra wak e piesa ei a. For ora ku mi a kuminsá, so mi ta bai trabou ku mi Beibel, no? Anto tur dia mi ta lesa un pida stuk den Beibel. Anto den Beibel bo ta saka palabranan masha bunita mes for di den dje ku bo por kompositá un piesa. Anto dor di via di Beibel ei mi a sinta saka poko palabra, pasa na otro. Anto ainan mi a bin saka e kanshon ei pasobra ku. Ma ku e palabranan ku ku a toch mi, ku mi malesanan ku mi tin, pa mi pidi yudansa na e Tata Selestial ke por yuda mi na mi mas añanas di bida pa mi por sigui padilanti, pone, den mi den mi bida artístiko òf Numero, pero E bo lucha tambe pa mira e sanashon ku maya seka dje pasobra ku atami ki. Si, si. Mi tin kuantu kuarenta kasi sinkuenta aña ke malesa suku ki. Atami forsa, forsa. Forsa i fe. Fe, e fe ku mester tin ke forsa pa bo sigui padilanti. Awor, Sep, kua mas kua titulo ku di e piesanan bo ta gusta mas? Anto nos ta wak si tine aki den, ma nos tok'el. Bo ta papia di resigna. Resigna de riba e otro un CD. E riba otro un CD. Esun di Pero nos mariachi. por wak yo sa. Mi sa ku nos por busk'é e riba e CD ku Tony nos a graba ku Tony Leisa. Ku hende ta e? Libra nos, Dios ta bon pa mi, Dios mi stima bo. Dios ta bon tambe ta esei si mi a yega i toka. Abli? Dios ta bon. Ah, Dios ta bon, esei tambe ta bon. Kua mas tin riba dje? Mete nomber pa mi. Lushi Boneiru, kada bes. Eseinan tin. Riba e CD Gospel? Si, si, si. Eseinan nos ta mira awor aki den file ku nos por toka di sep. Nos por ban ku esun ku ta bisa Dios ta bon, pasobra esei tambe bo por amplia riba dje, Dios ta bon pa bo. Si, si. Nos ta ban skuch'el. Si. Si. Nan por hasi mofon di mi. kombersá kon ta kanta huntu ku Castro Melan, bo a bisa mi. Sí. Castro Melan, último tempunan bo a kanta kuné un par di biaha, por ehèmpel den Duo Fest. I tambe Seps a kanta ku e mariachi, mariachi mi sa meneer Schobar sa sa supla. Nico Melan tambe. Kon bo por konta mi di e di e parti ei, parti mariachi? Bon, laga mi kuminsá ku ami ku Olo, pasobra mi sa ku Olo ta Castro anto ta un mucha hòmber ku por kanta duo bon. E ta e ta vòrg bo bon i e no ta faya fásil. Anto ta p'esei mi a busk'é pa ami kuné bin promé duo fèst ku bo a organisá. Ami ku ne bin ante di mi a bin ke piesa Yeah the love is losing time ondi pero el a kant'é nos a train un par di bia djai nos a bai nos a bai guera kuné. Awor e mi deseo ei ta ta sèp mes ki bie? Kual Mi deseo mi deseo Paso a Mi bisa. deseo toka basta tempu. Dispensá nos un ratu pa nos por gradisí nos patrosinadornan. Ok. Despues nos ta sigui kombersá. Ok. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D i nan tin Un printer C dos 35 pa oficina di cas, anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, usb, desktop. Masha simpel mes, yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki, bo ta haya un caha di. Papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Sales Care for You situá na Shopping Mall 23 P ku su telefon shete uno shete kuater shete shete òf shete sero uno shete dos seis ocho. Ta duna e servisio di pedicure, manicure, acrylic, massage, facial, waxing, tratamentu riba bo uñanan natural. Sales Care for You, einan bo mester bai hasi bo bo reservashon i Selwyn ta kla pa yuda bo. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon. Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, lent and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chef kòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Francisco Manuel huntu ku Desiree Antonius ta warda boso bin kumpra nan obranan pa fin di aña. Bini unu i bini tur. Pa mas informashon tuma kontakto ku Francisco na 717 83 44 òf 770 83 44 òf riba Facebook page di Francisco Manuel. Nan ta warda bo. Sí, sí Sef, nos ta conversa offline tambe hopi cosnan cu interesante. Y por ehempel bo tin un pieza cu ta hopi hende ta gustele. Bo por duna su titulo anto despues bo ta conta, bo ta amplia di e pieza aki tambe. Asina ey nan por bin Sa kon bo a yega na e piesa. Si, kon e titulo dje piesa ta? E titulo ta Resígnate. E piesa no, laga bisa, e no ta dirèkt di mi, pero ta Tony a bin ku e piesa ei. El a bin kuné na Duits, mi ke sa. Skibí na Duits, pero nos nunka na komo de Duits. Konde? Anto e ora el a bai kuné bèk, anto e mes a bolbe kuminsá a kambi'é na spañó. Anto el a bin kuné e e el a bin ku wens masha komik mi ku mi ta por a kant'é pronto den prinsipio pasobra e wens tabata. Bo mes sa cu e pieza su soai ta no. E ta ranchera, e ta e ta soft, e ta nada. E ta un melodia masha fefelo. Anto mi mester a pas mi mes hopi na dje pa mi a cant'e. So e ta ke pa ami cant'e. Abo cant'e. Si. Papachi Salbak tambe ta ke pa mi cant'e pasobra cu e conoce mi bon, e ta cantante mi ta caba. Anto e ora ei m'a bai guera kuné. Anto el a kohe plasa masha pisá mi. Masha pisá mi. Bo ta kòrda tur e músikonan djesei, e piesa ei? Òf ta hopi hende a. No, ta tin Papachi Salsbach, Diego no ta train anto ta Papachi Salsbach ku Buis. Ta nan dos so. Sí, no. Bo tin hopi confiansa den Buis, no? No, Buis a bon, bon, un guy di no. E ta un bon amigo di mi. Sí, sí, sí. Fe na trabou. Foi na trabou, foi mucha. Te cu awor cu nos a keda bon brother cu otro. Bon brother mes. Mi por tira efo pa nada di mundo pasobra nos a actua hopi hunto. I nos a kohe plasa hopi tambe pasobra nos tabata tin un duo masha bunita mes ku otro. Pero jammer ku mi dedenan a bira kos ni ku mi por a toka mas, mi por a nos por a sigui mas pero tena nos a keda kontak ku otro. Ami pensa ku dia ku mi sigui ku mi piesanan ku mi tin ku mi saka weis pa nan. Mi por di contacto e pa nos wak. So mi ta laga mi ta lag'é na kaya tampoco cu su grupo. So su grupo ta bon. Special pa coge gospel line e ta bon. E ta bon. Nos ta ban scuch'é un rato. Si. Sentí la oscuridad se apoderó de mí y al amanecer dejó de existir. En tinieblas, en tinieblas me dejaste. Noches largas de soledad, lágrimas ciegan mis ojos y la luna dejó de sonreír. Escucha el susurro del viento, resígnate a la vida tal como viene, con sus buenos y malos momentos, y la fortuna regresará. El sol brillará de nuevo, las nubes se dispersarán. No más noches, no más noches solitarias, no más lágrimas perdidas y la luna otra vez se reirá y el mundo vuelve a brillar. Escucha el susurro del viento, resígnate a la vida tal como viene, con sus buenos y malos momentos y la fortuna regresará. El sol brillará de nuevo, las nubes se dispersarán. No más noches, no más noches solitarias, no más lágrimas perdidas y la luna otra vez se reirá y el mundo vuelve a brillar. Escucha el susurro del viento, resígnate a la vida tal como viene, con sus buenos y malos momentos y la fortuna regresará. Escucha el susurro del viento, resígnate a la vida tal como viene, con sus buenos y malos momentos y la fortuna regresará. Resígnate. I hopi, bo tin hopi fan ku ta gusta e kanshon aki. Hopi fanátiko gusta. Si, si. Anto e e mariachi, mi ta komprondé ku ta mariachi di Aruba. Si, mariachi di Aruba a graba e CD. Hopi bon. Nos a grab'é. Si, si. I esei tabata den último tempunan aki, pero despues di Golden Star, Sep a kanta den varios otro banda. Bo por menshoná mi algun di nan? Sí, mi a kanta den Golden Star, despues di Golden Star mi a bai Galligan Combo, despues di Galligan Combo mi a bai Los Ídolos, despues di Los Ídolos mi a lanta duo, ami ku Frank Evers, despues nos a para un ratu, mi a bolbe lanta un duo ami ku Buis. E duo Sebo. Duo Sebo. Ke men Seb ku Boys. Despues nos a buta defunto Cheno serka. Anto el a bira trio Sebuche. Sebuche. Seb, Boys ku Cheno. Unda afkorting di nan. Anto despues di ei nos a bai, mi a bai Típiko Bon Bini. Típiko Bon Bini tambe a toka basta. Nos ta toka na kas na tur e hotelnan aki ku bo pon aki. Nos a kuisa na plasanan aki. Bai. Tempo bon aña. Tur e hotel ei nos tabata toca. Nos tabata toca pa Kibracho Balia tambe. Si, no? Típico boneriano. Típico boneriano a toca pa nan, pero ora cu típico boneriano no por, nos a toca pa nan. Anto asina nos a drenta dos o tres di hotel, Sand Dollar, Buddy Dive, tur e hotel. Hopi dushi tempo, pero ya. Tur pasa ano. Ma pero tog bo tin un un satisfaccion Sí, cu bo a usa bo talento. Sigur, sigur. Pa entretene No, pero e tempo ta tempo, dushi tempo tambe, pasobra bo ta bo tabata bo tabata toca por nada. Bo ta haña algo. Sí, sí. Ondi? Y e algo bo haña bo ta bo ta inkia den bo. Den bo kosnan ku bo mester pa hasi kuné. I e tabata yuda bo. I nos a toka hopi ei bandanan, hopi bon. E ta tin mas piesa ku nos por skucha tambe, pero laga nos mira e ora ku pa nos un pasa pasa e orario. Nos por tok'el anto kombersá un tiki mas. Asina e nos oyentenan ta tende Sep su stem i tambe sera konosí kuné esnan e hóbennan djawoki ku unda sa ken ta Sep. Sep ta un kantante di trayektoria asina amplio. Sí, sí. I kiko kon nos por konkluí nos kombersashon awe tardi, Sep? Bon, mi ke yama na primer lugar yama danki pa e oportunidat ku bo na mi ku mi por ekspresá mi mes na e pueblo di Boneiru i esunnan ku no tabata konosé mi komo kantante. Awe nan sa ku mi ta kantante pero mi no ta hasi masha kos awor aki. Dor di mi malesa mi no ta hasi masha kos hopi pero mi ta ei. Sí, sigur Mi ta ei den kalke okashon mi ta ei onverwacht na ke mi ta blow back ku e CD ku mi a primintí bo ku mi tin ke saka promé. Un CD ku tur bo komposishonnan. Sí, Sí, mi ta deseá bo hopi éksito. Danki pa bini i sigui padilanti. Sigur, sigur. Ku e salud. Den nòmber di Señor. Den nòmber di Señor. Anto awor aki nos ta ban toka un piesa tambe ku sigur sigur lo kai na agrado di un i tur e di mes spesial di bo kurason ba skibié ta kon yam'é atrobe? Bo ta alsa mi. I danki oyentenan nos ta konkluí asina aki ku e kanshon di Sep Bo ta alsa mi akompañamentu di. Mensaheronan di pas.